Отан қорғаушылар күні құтты болсын. Білім және мәдениет телеарнасы көрермен назарына мерекелік хабарлар топтамасын ұсынады. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы түсірген «Орман хикаясы» және «Көшпенділер» көркем фильмдері. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орайымдастырылған «Біз жеңістің мұрагерлеріміз» концерті. Ақиға қын Мұқағали Мақатаевтың 85 жылдығына арнай дайындалған бір күндік сәуле атты поэтикалық драма кеші.